Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Question numéro 1 de la part de nou sœur Saz Shamima. Li pe demande konsernan permisibilite nouri torti. Alor wi, li permisib pou nouri torti, mem zwazo, mem pwason dan lakwaryom, pena okenn problem. Bazan lor enn hadith, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti al kot enn ti garson, e sa ti garson la, li ti al rann li vizit, e ti garson la ti paret sagrin. Alor donk, kifer li ti sagrin, letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demande, li dir ti garson la ti ena enn ti zwazo ki li ti maye, e sa zwazo la inn mor, alor la linn sagrin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, be kinn ariv to ti zwazo? Madha fa'ala an-nu'ayr? Alor, to ti zwazo kinn arive? Alor, si sa pa ti permisib, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou dir li, non, pa gagn drwa swagn zwazo dan lakaz. Alor, bazan lor la, pena okenn problem, osi lontan ki ou pa pe fer li ditor, ou pe donn li so manze, bwar, ou pe donn li enn lespas pou li kapav viv dan fason ki li bizin, pena okenn problem, e sa pena diverzans ant bann oulama lor sa size la, inshallah. Question suivante. Salam aleykoum, dan mo landrwa, ena enn masjid ki indirekteman ankouraz madam pou vinn fer salat an jamaat, e mem pou Jummah. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ankouraz bann madam pou priye dan zot lakaz. Gid mwa dapre sunna. Alor, pena okenn dout ke meyer pou enn madam li fer so salat dan lakaz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ki enn madam, meyer plas pou li fer salat dan so lakaz. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tamna'u ima Allahi masajid Allah." Napa anpes bann madam, esklav Allah, vinn masjid Allah. "Wa buyutuhunna khayrun lahun." Me zot lakaz meyer pou zot. Alor donk, permisibilite vinn masjid, me zot lakaz meyer pou zot. E kan nou get dan lafason de fer de bann madam dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe vinn masjid, parfwa, parfwa. Aisha radiyallahu anha dir, "Kunna nisa al-mu'minati yashhadna salat al-fajri ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam." Nou, bann madam krwayant, a lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe fer salat Fajr dan masjid an konpagni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "thumma yanqalibna ila buyutihinna." Answit, sa bann madam la, zot retourn zot lakaz, "la ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas, muta'allifatin bi murutihinna." Zot ti pe kouver zot avek zot bann manto, e personn pa ti remark zot kisannla sa, akoz labrim, vedir ankor fer som. Alor donk, bann madam ti pe vinn masjid. Ce n'est qu'à l'époque de Omar bin Khattab radiyallahu anhu, kan li finn trouv sertin bann lese-ale, sertin bann konportman ki, vedir par neglizans, bann konportman bann madam dan so lepok konsernan zot fason marse lor semin, li ti anpes zot vinn masjid. Me par laswit, sa restriksion ki Omar bin Khattab finn mete, radiyallahu anhu, finn et anleve par laswit. E kisannla finn anlev sa? Parmi bann oulama ki finn anlev sa, se so garson, Ibn Omar radiyallahu anhu, li ti anlev sa restriksion la, li ti, vedir, re-ordonn pou ki bann madam kapav vinn masjid. Alor donk, sa se lopinion pli inportan. E sirtou, ser an islam, li tre inportan pou bann madam vinn masjid parfwa, parfwa, me selman touzour sou kontrol de zot misie, parski ena boukou, malerezman, ena boukou bann madam, zot dir zot misie zot pe al leson, zot dir zot misie zot pe al masjid, me anmemtan zot servi sa kom enn paravan pou al fer bann dezobeisans. Alor, sa pa enn eskiz pou nou fer bann madam pa vinn masjid, me selman sa se li vinn lor responsabilite bann misie pou pran zot responsabilite pou kontrol, vedir, bon konportman de zot madam. E sirtou parfwa dan Jummah, li tre inportan, li ankouraze ki bann madam vinn masjid pou zot gagn lakonesans. Si enn madam li res lakaz, li pa vinn masjid ditou, alor li pa pou gagn konesans, sirtou ki misie la mem pena konesans. Kouma madam la pou gagn konesans? Alor donk, li ankouraze ki bann madam vinn masjid, me selman, tan ki kapav li fer so namaz lakaz, li meyer pou li, me parfwa, parfwa, kan ena enn kozri, kan ena enn Jummah, li vini, sa li meyer, inshallah. Kestion swivan. Enn dimoun inn donn mwa enn kado, enn kat Ayat al-Kursi. Eski mo gagn drwa donn sa enn lot dimoun kado la, parski mo kone ki pa gagn drwa apandan Ayat al-Kursi, ayat Koran? Bon, si ou kone enn kiksoz ki pa bon, ou pa gagn drwa donn enn lot dimoun. Alor donk, li pa korek. Me selman, ki ou bizin fer avek li? Ou kapav donn li dan enn madrasa, dan enn lekol, dan enn plas kot sa Ayat al-Kursi la, li vinn dan enn form ledikasion. Par exanp, ena enn kad, ena Ayat al-Kursi lor la, ou donn li dan enn madrasa, bann zanfan, zot kapav get sa lir avek sa lintansion la, pena okenn problem. Me ou ena rezon, ou pa gagn drwa fer dekorasion avek verse Koran. Ena boukou bann dimoun, zot met bann kad dan lakaz, bann kad ayat Koran, fer zoli oubien pou rod benediksion. Toulede, li pa korek. Nou pa rod benediksion par pann dan bann kat, parski sa zame finn exist dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou pa dekor masjid oubien lakaz avek bann verse Koran. Me ou kapav donn li dan lekol islamik oubien dan lekol, dan madrasa, dan kestion ledikasion pou bann zanfan lir, sa pena problem. Kestion swivan. Eski Spice Finance permisib an Islam? E mo finn tande ke ena enn nouvo metod ki zot pa pran lintere e zot zis lwe sa item la. Alor, mo finn rant lor sit de spicefinance.mu. Alor, ena trwa prodwi, trwa opsion, trwa servis ki zot done. Enn financial lease, finance lease, e ki sa ki li haram, samem ki lintere sa, se enn loan ki haram. Nou ena enn deziem, operational lease. Sa operational lease la, li permisib. Savedir ki li fer? Setadir li ena enn asset, alor, vedir ou pe bizin enn loto. Li lease sa loto la avek ou, me selman propriete de sa loto la, li res pou li. Li res propriete de sa loto la, li lwe li pou 1 an avek ou, pou 2 an avek ou, lerla, alafin de sa kontra la, loto la retourn pou li. Oubien li lwe enn batiman avek ou, oubien li lwe enn masinn avek ou, e alafin, li fer enn kontra de 1 mwa, de 1 an, lerla, alafin, kan ou fini pey li, li rekiper so propriete. Sa pena problem, gagn drwa. Ena enn trwaziem, sale and leaseback agreement. Sale and leaseback agreement, dan sa striktir ki li pe dir la, gagn drwa. Ena enn ki haram dan Lislam, ki resanble sa, apel sa bay'ul ina. Me bay'ul ina, se enn lot kiksoz, ena enn ti diferans. Isi la, se pa bay'ul ina. Par exanp, ou ena enn travay, ou ena enn masinn. Ou ena enn masinn, me selman ou bizin finans. Ou enn modis. Ou ena enn gro masinn overlock, par exanp, ki kout, dizon, 100 000 roupi. Me selman ou pena kapital pou kapav koumans enn biznes. Alor, ou al get sa institision la, kouma nou apel li, li apel Spice Finance, ki li fer, li aste masinn la avek ou. Dizon, li aste li lor 80 000. So valer 100 000, li aste li lor 80 000, li pran li pou li. Lerla, li lwe li avek ou. Li lwe li avek ou, masinn la, savedir ou gagn 80 000 roupi dan ou lame, lerla ou lwe masinn la. Alafin, vedir, apre 1 an, apre 1 mwa, dapre kontra lwe, lerla, kan ou fini lwe, masinn la retourn pou li, li res propriete de sa masinn la. Pena okenn problem, gagn drwa dan sa fason la, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum. Ena, li pe demann, enn ser pe demann konsernan enn travay, ki li travay dan enn travay, Medscheme Limited. Alor laba, sa konsist de, vedir, ena bann lasirans medikal. Ki so travay laba, se li travay kom enn claim administrator. Alor, dan sa claim administrator la, li travay, vedir pou rekiper, vedir, savedir, sa involve, vedir rekord bann data lor sistem, konsernan bann tranzaksion ki bann dimoun fer. Eski li anvi kone ki sipa sa halal oubien haram? Toudabor, ou bizin kone sa konpagni ki ou finn travay la, ki ou pe travay la. Eski li deal selman dan lasirans? Si selman dan lasirans, li pa halal ou travay. Me si ou travay, li ofer plizier prodwi. E parmi bann prodwi ki li ofer, se bann scheme lasirans. Alor, ou travay, vedir li pa selman, li pa konsern lasirans selman, li konsern bann lezot kiksoz. Savedir, dan ou travay, ou anrezistre bann done, lapey, oubien bann depans, bann assets, et cetera, ikonpri sa bann done lasirans, la, pena, nou pa dir pena problem, la, li pasab, ou kapav travay. Me selman si zis li pirman ou pe record bann tranzaksion lasirans, la, li haram, ou pa gagn drwa travay. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo anvi kone si akika pou enn bebe tifi, li faraz. Non, akika, li pa faraz. Akika, li sunna, li tre rekomande, me li pa faraz. Si ou pa fer li, ou pa gagn okenn pese. Si mo dan lot pei tanporerman, eski mo kapav fer mo paran dan Moris fer akika la? Wi. Si ou dan lot pei, ou pa pe kapav fer akika la, ou kapav fer ou paran fer akika la. Si mo pena mwayin pou fer li toutswit, eski mo kapav fer li pli tar? Wi, ou kapav fer li pli tar kan ou gagn mwayin. E eski si ou fami gagn drwa kontribie pou fer akika la toutswit? Si ou fami anvi donn ou, sa ki li bizin fer, li bizin donn ou sa larzan la, ou fer akika. Pou ki nou sort andeor bann anbigite. Savedir ou fami, li donn ou larzan la, lerla avek sa larzan la ou fer akika toutswit, sa osi pena okenn problem. E si mo pa pe gagn personn pou raz latet mo ti bebe so latet, akoz lockdown, eski ki bizin fer? Si enn tifi, si ou dan enn pei kot pa pe kapav raz latet, inn fini ariv 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, ou pa bizin raz so latet. Si o komansman, si ou kapav raz so latet oumem, tan mie. Me si enn tifi ou pa'nn kapav raz so latet, inn fini ariv 2, 3 mwa, ou pa bizin raz so latet. Me si enn garson, mem apre 3, 4 mwa, ou raz so latet, zis pou respekte sa sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Eski gagn drwa met koloran dan seve? Pena okenn problem pou misie, madam gagn drwa met koloran dan seve, me selman ena de restriksion. Ou pa gagn drwa servi koloran kouler nwar. Ou gagn drwa servi koloran bann kouler fonse, mem si dan sertenn plas li paret nwar. Ou pe rant dan enn lakaz sonm, li paret nwar. Me selman, anfet, kan ou dan soley, li paret maron. Alor, pena okenn problem. Ninport ki kouler, osi lontan li pa nwar pir. Dezieman, ou pa servi bann kouler ki lamod. Par exanp, ena enn tandans la, par exanp, mov lamod. Ou pa gagn drwa servi kouler mov, parski sa, lerla ou pe imit bann non-mizilman. Kestion swivan. Sheikh, eski enn madam dan parda, li gagn drwa fer kozri voice audio, pou partaz sa, konsernan din? Si enn madam li ena konesans, e li kone ki li pe koze, li pe koz Koran, Sunna, e li finn fer kozri la audio, e li pe partaz sa pou bann dimoun benefisie, pena okenn problem, parski lavwa li pa enn awra. Lavwa li pa enn parti prive, ou gagn drwa, antan ki enn madam, si ou pe propaz din e ou pe kone ki ou pe ansegne, ou pe ansegn otantik, pena problem, me selman kondision kan ou pe koze, ou pa koz avek enn lavwa ki kapav, vedir, kre bann polemik. Ou koz li dan enn fason sek, dan enn fason oke, san okenn rikane, san okenn badine, san okenn riye, inshallah, pena okenn problem. Eski gagn drwa fer masa lor soset koton? Alor, boukou bann oulama finn koz lor la, le kat mazhab finn met boukou bann kondision ki soset la bizin epe, li bizin pa transparan, li bizin pena okenn trou ladan, li bizin kan ou met li, ou bizin kapav marse. Sa, mazorite, le kat mazhab lor la. Me lopinion otantik, se ke enn soset, kouma Sheikh Uthaymin, rahimahullah ta'ala, dir, pe inport soset la, li koton, soset la an nilon, ena enn bout ki desire ladan, oubien li inpe transparan, pena okenn problem, parski a lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Imam Zuhri, li dir, mo finn trouv bann sahaba pe fer masa lor zot mokasin, e bann mokasin la, e lor zot soset, e ti desire, bann mokasin la ti desire, malgre sa, zot ti pe fer masa lor la. Kouma bann oulama dir, osi lontan li ena enn form soset oubien mokasin, ou gagn drwa fer masa, li desire oubien li pa desire, pena okenn problem. E vwala, frer an Islam e ser an Islam, nou terminn par la mem. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.